direct. Azul fell-awen, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ di Cɛufa. Voilà, Cɛufa. Akbal. Cɛufa. Aql-aɣ di Cɛufa. Cɛufa, ṣṣiḍa Cɛufa. Akkin i Cɛayeb. Cɛayeb, daxel i tella. Ana Cɛayeb n ṭam, ad ɛeddiḍ Tamdar. D Cɛayeb. Awa, nekk xaḍeɣ akk la Kabylie. Nekk xaḍeɣ akk la Kabylie, ulac amkan ur ǧǧiɣ. Taddart, taddart, wallah. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad twalim Lǧazair Lǧadida. Hada lmayis, lbecna. Ifellaḥen akk xeddmen, gerrzen. Ɛni uɣen-asen-d akk tireccacin n waman. Ha-tt-a yiwet dagi annect-ilatt. Dagi Muḥend Urezqi n Ɛli n Weḥmed. Bina neḥsen Ubujmaɛ. Voilà, Lǧazair Lǧadida. Voilà, la sablière ɛinani, ulac tuffra. Iqqar uǧadarmi awi-d iṣurdiyen bac ad d-tawiḍ ṛṛmel. Lǧazair Lǧadida. Ha-tt-an. Ha-t-an. Ad tqeddem Lǧazair, a winna, tqeddem. Kulci yella. Kkset akk aɣbel akk. Akken aɣrum ad d-iṣubb, ad d-iṣubb. Ad d-iṣubb. C'est-à-dire ad d-iṣubb, s teqbaylit ad d-iṣubb, s trumit ad imultiplier par deux, s taɛrabt, multiplier s taɛrabt, dɣa ma ssneɣ-tt. Meḍrub, meḍrub ɛla tlata, s taɛrabt. Aɣrum ad yuɣal meḍrub ɛla tlata. Lǧazair Lǧadida. Ya ṭumaṭic, ibawen, lleft, ẓrudiya, ad ṣubben akk. Meḍrub ɛla tlata. Nekkini xedmeɣ déjà directeur n tfellaḥt. Ttagadet ara, kulci yella. Ɛni ula d aman, aman, ulac asif, ulac mi yesɛa aman, ha. C'est un étang. Ixedmen bac ifellaḥen ad ttprofitin. Mačči ruḥen ara i taxuxt neɣ acu. Wagi d aman ugeffur, xedmen-as ayen akkagi. Voilà. Lǧazair Lǧadida. Ha-t-an, ha muqel tibḥirin, lxir Rebbi. Kullec meḍrub ɛla tlata, kullec. Aɣrum, ur ttagadet ara ad d-ineqqes, meḍrub ɛla tlata. Ṭumaṭic, ṭumaṭic ad d-tenqes, meḍrub ɛla tlata. Kullec ahan utraktur annect-ilat, ah. Ḥend Umusawi. Ah, ad tuɣalem ad tleɛbem akka s iviluyen akk d tlawin-nwen akkin, ah. Dawa tameṭṭut-ik s ivilu, ad tḥewṣeḍ i terga Lwennas, kullec. Ah. Terga Lwennas. Tameṭṭut-ik s ivilu. Tirga Lwennas. Tirga. Ah, ḥlil, a ḥlil. Anaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ayen ara d-iḥerǧ waɛrab, ya. Wallah, ma tuɣal ad taf, ma tuɣal ma tafem akk tafat di ddunit. Aɣrum meḍrub ɛla tlata, tqas aman. Ah, yettṣaɛeb akk imuṭuyen akkihin. Ah, ad teɛyum tettawim-d lbuṭat, lbuṭat d timdewwrin, mačči ccɣel n tḥejjurin, d timdewwrin, ala. Ad teɛyum tettawim-d lbuṭat. Aẓ akin tura, aẓ akin. Hada. Ad teɛyum tettawim-d lbuṭat d timdewwrin. Ad teɛyum tbennum tiqenṭyar, muqel-itt kan. S leɛqel kan, ad nwali tiqenṭert-agi. Muqel-itt, muqel-itt. Ih. Balwar. S ttawil kan, s ttawil. Balwar. Ih, s ttawil tura ad ɣ-tenɣeḍ. Ad ɣ-tenɣeḍ argaz-inna, Saɛid n Ɛmer Uqasi. Hada. Muqel, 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 muqel. Acḥal yesɛa le pont-agi tura? Ah, gma yeṭṭef i Genduza armi d ddaw-nni la Suma. Aḥlil a Rebbi ma lhant tigi. Ad teɛyum tesɛum les villas akkagi, mebla lḥiḍ, le parpaing n 3 mètres. Mebla les barreaux. Ad tesɛum les stops, tiplakin. Tabla Rebbi ma tḥebbseḍ ara lwaḍ. Anda llant tqubɛin, ma tufiḍ-d akk iman-ik akk. La ma d-truḥeḍ n Bgayet, neɣ Tubiret. Déjà, ad d-taweḍ, ad tettnadiḍ ṭamda, ur tt-id-tafeḍ ara, ma tḥebbseḍ ar lɣaci. Aḥlil, aḥlil. Awa ma tura, tesɛiḍ kan tiplakin Bgayet, Tizi Wezzu. D ay yellan. Chauffeur-a ileḥḥu ɣef trottoir. Ah, yelha ad teḍsem akk ciṭuḥ, ad tekksem lxiq. Ad tettum ciṭuḥ times, ad tettum akk. Attan la pharmacie. Ad la Croix. Mačči d akerwaṣu, attan, attan, ad la Croix. Xemna hilal mustaqima, lhilal, amek i s-qqaren akken s taɛrabt? Mustaqim da. Awa, aggur, aggur, ccahr Ramaḍan. Ad txedmeḍ rruqya i la pharmacie. Aha, nah. Ana, ad nettdikuvri, ad tettdikuvrim yid-neɣ, ad tleḥḥum, ad nneḍ ciṭuḥ, ad nqeṣṣer cwiya. Wa, kra ɣ-d-reggmen, kra ad d-ḍsen, kra ad ɣ-ttṣellin. Uma la plupart n Yeqbayliyen. Attan temdint n lmeytin, ay atmaten. Muqel-itt, muqel-itt, wellah ar tif, ad tif Tizi Wezzu, atan. Muqel, kulci yella daxel. Atan, ula d lqahwa tella, hat. Hada ixxamen nsen, ulac les barreaux, ulac, voilà. Hna daxel umadaɣ. Aql-aɣ deg Iɛekkuren. Ah. Voilà. Ugadeɣ ad tekker tmes. Qbel ad yaweḍ Iɛekkuren. Ah, Iɛekkuren ur rɣin ara waqil. Non, non, ulac wi d-ifilmin Iɛekkuren. Ah, donc, ihi, ay atmaten, akka wen-d-nniɣ, Lǧazair Lǧadida, aɣrum ad d-iṣubb multiplié par trois, meḍrub ɛla tlata. Attan tejnant, a Bumdin, ad k-ixdeɛ Rebbi, txedɛeḍ-aɣ. Tebniḍ-aɣ Sonelec, Sonelec bac a ɣ-teslaẓeḍ. Azik-nni Sonelec l'ENIEM, akihna, ad ccrab, ccrab i yettnuzen, wala ifrijider-nni i txeddmeḍ akken ur nemɛin ara. A Bumdin, txedɛeḍ-aɣ, ad k-ixdeɛ Rebbi. Ah, ata d tjunan ay atmaten. Ad nectaq ad nwali tijunan di tmurt. Eh, ya ddin Muḥemmed. Ay ccrab-nni n zik. Ma mazal-it. Kif d président, wina ccrab n upucciḍ, ad tesriḥeḍ 10 lmitrat mbaɛid, ma yettess wabɛaḍ, ma yettess wabɛaḍ ifellaḥen akka. Ad tesriḥeḍ, ad teskreḍ 10 yyam. Aql-aɣ Saint-Laurent l'Abbaye. Ma ẓriɣ akk anda. Deuxième sortie à 77 vers Paris-Orléans. Aql-aɣ vers Paris. Dans 150 mètres, prendre la troisième sortie à 77 vers Paris-Orléans. La 77, non. Oh, ya acḥal n tjunin yellan din. S leɛqel, ad tdehmeḍ wi. Muqel, muqel, muqel. Necrab dagi. La K27, isem-is ccrab. Kada château, ay atmaten. Ihi, muqel, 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 acḥal n tjunin. Prendre la bretelle. Dans 600 mètres, rejoindre A77. Ad neffeɣ ar Kosni. Ass-agi nruḥ ar Herri, Herri. Herri, ay ul-iw Herri. Nruḥ ar Herri, ay ul-iw Herri. Yumayna nruḥ ar Kwansi. Nruḥ ar Rɛud, Tonnerre. Aṭas akk, nruḥ akk. Waḥeq Rebbi ar yettuɣaḍ Lwad Ɛisi deg wasmi s-kksen tijunan-agi. Xedmen l'ENIEM, l'ENIEM bac akkenni, bac ad ttakren. Ur imɛin. C'est-à-dire, nekkni ur nerbiḥ Rebbi, ur nezhiḍ bal. Lukan d tijunan-nni mazal. Wa nexdem akk les pays européens, tessen akk. Voilà, ugadeɣ ad ken-sseɛyuɣ. Ihi, tanemmirt-nwen. Aql-aɣ di l'autoroute, ar tufat.